At least Gagarensis has made his path clear. This is the pass we seek. Beyond is Midgard. I hope it is warmer in Midgard. The north is full of tangled things, and text and aching eyes. And dead is all the innocence of anger and surprise. Vulume es esto. The avalanche has scattered our men. Our first task is to reunite our forces. We will need all the help we can muster to get through this pass alive. Hver þar? Sa, veiði maður. This pass is full of wolves. We must be careful. They mostly come out at night. Já, við. Something. Tilbúin. Skipan. Já, já, já. Hver þar? Hver þar? Something, something. Hver það? Skipan. Tilbúin. Hver það? Skip tilbúin. Hver það? Ég vil, veiði maður. Já, tilbúin. Ég vil, samþykkt. Ég vil, ég vil. Já, satt. Tilbúin. Já. Gerig. Ía að kjú. Já. Já, ég er tilbúin. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já. In wedge. Já. In wedge. In wedge. In wedge. Prosesse. Skipan. Hver þar? Já. Hver þar? Skipan? Skipan. Hver þar? Já, hver þar? Hver þar? Tilbúin. Hver þar? Veiði maður. Skipan. Inni, hér ekki. Júli er. Prosesse. Etimos. Etimos. Húlume. Esto. Malesta. Já. Já. Ég vil. Hver þar? Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Prosesse. Rostalma. Esto. Esto. Ne. Esto. Hver þar? Samþykkt. Skipan. Prosesse. Rostalma. Malesta. Hver þar? Samþykkt. Leje. Leje. Inni, gere. Tæjú. Tæjú. Ak. Já. Ég vil. Skipan. Hver þar? Já, ég vil. In wedge. Tæjú. Hér þær. In wedge. Tæjú. Hver þar? In wedge. Hér að kjú. Já. Skipan, já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Gerig. Jú, ég er. Hver þar? Já, veiði maður. Hver þar? Já, já, já. Hver þar? Ég vil. Já, já. Samþykkt. Skipan, já. Ég vil. Inegere, inegere, u I r. Hver þar? Já, já. Samþykkt, já. Skip, hver þar? Skip, ég vil. Inegere, u I r. Tilbúin, ég vil. Skip, já. Já. Tilbúin. Skipan. Hver þar? Skipan? Já, já, samþykkt, já, samþykkt, ég já. Vil, já, samþykkt, ég vil, ég vil, til, ég vil, samþykkt, skipa, ég vil, ég vil, já, gerir, ég er fer, gerir, gerir, ah, ég er fer, tilbúin, skipan, sa, sa, beði maður, tilbúin, tilbúin. Hver þar, hver þar, já, sa, samþykkt, satt, ég vil, ég vil. Já, ég vil.
Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Veiðimaður. Hver þar? Skip. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Skip. Skip. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt, samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Veiðimaður. Gerig. Skipan. Tilbúin. Hver er þar? Til ég vil. Hver er það? Tilbúin. Hver er þar? Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er þar? Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Já, veiðimaður, já, ég vil. Samþykkt. Já, tilbúin. Samþykkt, samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Hver er þar? Já. Skip. Hver er þar? Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Samþykkt. Já, já. Skipan. Skipan. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. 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 Skipan. Já. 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 Hver ég er það? Ég vil. Satt. Veiðimaður. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Veiðimaður. Já, já, satt. Skipan. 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 Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Satt. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skip. Ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Veiðimaður. Hver er það? Tilbúin. Skipan. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Timbursveit. Já. Veiðimaður. Já. Hver er þar? Íri fer. Já. Hver er þar? Samþykkt. Skip. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Ég vil. Grjót. Hver er já, þar? Já. Inveig. Já. Hver er til þar? Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Já. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Hver er það? Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt.
Satt. Til samt. Já. Tilbúin. Skip. Hver það? Já. Skip. Hver það? Skip. Skip. Tilbúin. Skip. Já. Tilbúin. Tilbúin. Hver það? Já. Tilbúin. Skipan? Tilbúin. Ég veiði maður. In way you the Já. Já. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. In a direct. Skipan. Já. Hver það? Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. In a direct. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Hver það? Já. Ég vil. A hero has fallen. Get it. Get it. Skipan. Já. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Skip. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skip. Samþykkt. Skip. Tilbúin. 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 Skip. Já. Já. Tilbúin. Já. Skip. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin, tilbúin, samþykkt. Tilbúin. Hver það? Skipan? Til ég vil. Samþykkt. Skipan. In wait. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Hver það? Hver það? Ég vil. Tilbúin, timbursveit. Já, já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Hver það? Já. Já. Samþykkt. Satt. Já. Skip. Satt. Skip. Satt. Tilbúin. Satt. Skipan. Hver það? Já. In wedge, tie you here at you. Skipa, atrá. Hver til orustu slag? In wedge. Hver það? Til tilbúin. Skip. Já. Hver það? Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Skip. Já. Tilbúin. Já. Tilbú. Skip. Skip. In a wedge. Já. Tilbú. Já. Tilbú. In a U-E-F. Skipan. Já. Ég vil. Hver það? Skipan. Skipan. Hver það? Skipan. Já. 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 Ég vil. Nei. In a wedge. Tilbú. Samþykk. Ég vil. Prosesse. In a wedge. Hver það? Skipan. Já. Já. Hver það? Já. Samþykk. Tilbú. Hver það? Orðustu slag. Tilbú. Tilbú. Samþykk. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Sækið. Fyrir það. Fyrir það. Húlumi. Gerið fer. Inni er fer. Skipan. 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 Já. Sækið. Fyrir það. Já. Inni er direkt. Tæ and you. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbú. Hver það? Til. Já. Já. Skip. Til. Já. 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 Tilbúin. Tilbúin. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Hver það? Já. Tilbúin. Timbursveit. Hver það? Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Inni. Tilbúin. Skipan. In wedge. Yes. Já. Já. Tilbú. Skipan. Já. Já. Tilbú. Tilbú. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Grjótsveik. Skipan. Gerig. In a jure. Í er. Í er. Tilbú. Já. Já. Ég vil. Fer er það. Já, tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Inni, Skipan. Já. Hver það?
Skip. Já, já. Skip. Já, samþykkt. Tilbúin. Skip. Skýra. Samþykkt. Skýra. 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 Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Skýr. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Skip. Tilbúin. Já, já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Já. Gerig. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Gerig. Já. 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 Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Skipan. Ég vil. Satt. Hver er það? Inveg, jú, ég er. Samþykkt. Samþykkt. Gerig. Hver er það? Hver er það? Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipa. Gerig. Hver er það? Já, já. Fækir. Gerig. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Skipa. Til orustuslag. Hver er það? Hver er það? Skipa. Já. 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 Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Hver er það? Gerð. Skip. Hver er það? Skip. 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 Skipan. Skip. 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 Skipan. Já. Já. Skip. Já. Skip. Skip. Hver er það? Skip. Til orustuslag. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Hver er það? Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Skip. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Gerig. Tilbúin. Ég er. Tilbúin. Já. Ég vil. Skip. Já. Já. Frá fyrir það. Innesjöre. Innesjöre. Tilbúin. Já. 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 Ég vil. Skip. Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Skip. Satt. Skip. Samþykkt. Já. Skipan. Skip. Já. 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 Að rás. Já. Til orustuslag. Já. Skipan. Já. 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 Skipan. Já. Hver er það? Skip. Já. Hver er það? Skip. Til orustuslag. Já. Skipan. Já. Atrás. Temples like this one. Skipil. What manner of beasts are these? Skipil. Já. Skip. The souls of the greatest warriors. Já. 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 Til orustuslag. Atrás. Hver er það? Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Til orustuslag. We'll have to find another way through. We are being watched. Where? Wait here.